Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Ketemu lagi dengan Mbak Nes. Ini pagi-pagi di sini hujan ya teman-teman ya. Ini baru jam setengah 7 pagi, gelap betul ini teman-teman. Jam 8 pagi. Jam setengah 7 sampai jam 8 pagi gelap banget sini. Nah, pagi-pagi. Pagi-pagi hujan kita makan bakso guys, bakso gepeng ini guys. Kita makan bareng-bareng sarapan bakso itu guys. Oke.